Karbi kuru searching rumah mai atum pen first executive meeting ke padopon. Lapen annual budget stami pining ningkan surahini raing kora phopan kedengpon. Lapen non karbi ang long kuru sar atum aphan stami state sarkar pen tangka suri kep ki pipon chi aphan stami pachini pon. Lason si Karbi aron barim chingrum amai long alhui sarpo amana peng pen nangka chitong dun. Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang, MP Amar Singh Tiso, Lapen MLA, EMs, MACs atum pen kedanglok, kurusar atum doan lapen aron barim ke kroy arat atum chitong turinti. Bangso Hood, Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma aphan KKCA atum pen pinpuralo ke pajir duna puthak KKCA atum aphan CM pen Jumesen alam the thanpon. Lapen KKCA atum pen pining surahini raing kora phoning kan apharman aphan kiching si executive meeting pedopon po. Laso Hood annual budget sitami kiding pon padopo. Lapen non KKCA Howard Troxicap ke chok sengdet pen committee kurusar det bangsuri ket home lapen bangsuri kep members ke chok ke pleng ponsi ningkan isek amai kedeng pon bangso long bangsuri ket home kurusar lapen bangsuri kep abang pho bang phiatum Karbi Anglong aradatum aphan prabjin pen Difu Government Higher Secondary School Pathua Klamalong kachipaklang ponji aphanta thanpon pijima watum ta do news kelang ko sontong kelang ne chin de lo sita ni tu atumi kan atumi lom Pherangke amai ke pha bangke nitum KKCA pen sitang kamaha nang piponji la pokali KKCA long nang thonon ni ditum CM Sir Dr. Tuliram Ronghang akengri labang swalu nang pele pipon po labe CM Sir Dr. Tuliram Ronghang Sir siako Chief Minister longan itum han erapon po ate CM Sir Dr. Tuliram Ronghang kamatha bangke la pohilo je kadok abe kuru sar hanta pelong nang pusi so bang CM han bang chingki jethan lo CM tala so teng besi bang pangdak tekang lo la si tum CM sar long sila bang so lo ke tum thonami sita ke thonam ta rondo kuru sar lo po ma ananam puchora bang kali janang ji kitab long thelong lo pesi ne se ka kilo pu bang kali janang ji akuru chok bek ni ala lo amuk long se ka charli junno pu bang ke beng horpo di long bek so akuru do bek ni lapen tiput cerah hala kereng era kurusar phantame chali dunong lor pen tiput cerah chok enai la sonjo la ansi kurusar puji lapen kurusar puta kini tumke naiya bangala sona kurusar nang po ri ranglong ke duason uche tere kelang thekason chuyu chuku barathe peng arnam kirim thekason sona kurusar sipi apu pene mondira domboy konane pene lasona koplo poho naho ku dambo ya kurusar mane akuru abe ya pensi sanglang bom akuru abe pensi se ati bom la sonba ni tun deng konpe ni tun gela ha ke KKCA pena bangke all Karbi Anglong stame kurusar tum ante tun kelang bra chini jela kurusar kalima kalang ma puni tun chini ji ate ma ni tun dak bang te anamani pe tun pu sasu tame juno te chi jo ter pa ba pene chingki than chi hu chi pu tame dak pensi tum thek chi long ji te tum interior nang ji lapen aku aning mesen lagi apun pudo itum kurusar lo paling kali kecu kejun paprang predera arnam phanam paprang pachupajun et arnam phansi cepadi et api bang cuna ke bohin pen la salam bang si tuma thapanang po la seka dok kali kurusar ro man cuning lilo na tuma hok hok kurusar atum abang ke alunang si pidun thu thedena la so bang tan ni kemat hadam lo la se hok pet pet kurusar atum alunang si pidun non haladang insai pon po nitum hanya ke kang sai ar kunang pilok bulotan nitum insai ponpo lapan hadak CM Sar Tuliram Ronghang Sar aphan sita nitum samidam po la si litum ke hokpet ke karki vek thek vek atum nanang klang ndi tum ta do la sita me halat sumta alu nang cipidu nang po lapan nitum ta un anpen hawaramai tum han sita nitum birta pisi halahai akurusar binong akurusar uca kakre ke thek teke an ki pithek naran ki pithek lahaya kurusar banta tarlip damsi alang litum nang cipidu na hedet tahai stala ke government bang iki piehut chudeng do nang po lasi kaduk kawe kurusar ban chuning rilo yanang litum nang amen amun kaduk kawe nang la non ke announce tangateng non kong chun bang tipo ID ko pipiken hang ya teng pen nang litum hala di somar tuman nang setoichi nang pathon nang po
News Report, Carbing Long Live.